kanti usinika yona endleleni eya engqotho siphulaphule pha kula www.sibonelefm.co.za. Inkosi kakhulu siyabulela nithi chu ncembe kahle niyofika apho niqinisekisa into yokubana ngaba nibhalele khona kusuku namhlanje sinenyhweba thina yokwamkela pha iDelft Police Station sizoncokola ngezinto ezininzi ezithi zibe kanti ziqukulwa mthetho neziganeko ezithi zibe kanti zidinga okokuba abahlali kunye nabakwantsasana batsale ngaxhathi linye ukuqinisekisa okokuba iziganeko zolwaphulo mthetho zisitshulwa nengcambu. Khona ke Constable Manyebese kwakhona ke nayo Sergeant Qongqo Gobeni esawuthi sibe kanti sincokola nabo kusuku namhlanje. Ziliqela ke kambi izinto kodwa ke masiqale ke kule nyanga yamanina. Sergeant masikubulise sikwamkele enqibeni kunjani? Olosipha nabaphulaphuli beRadio Sibonele. Siyaphila namhlanje ndiyathemba nabo baphilile. Nkosi wethu siyabulela siba makasibeni. Constable masingakuvaleli kaphandle etatu kunjani? Wemani sikhona ndiyabulela. Kanti izibulisele kuba phulaphuli beRadio Sibonele FM ndibulele ngokuba usinike lithuba. Enkosi kakhulu. Phambi kokuba sithengise qabaqaba ngemicimbi mhlawumbe eniqonda into okubana ngabasayicancatha phezukwayo kodwa ke Sergeant maniqale ninike wona ufuna singene kumcimbi we-protection order siqwalasele into yokubana ngaba mhlawumbe ikhutshelwe umuntu otheni? Wesiphama ninyanga yomama. Yeah. Sekwabakho izinto ekuthiwa zi-GBVF. Yeah. Kule mihla yethu yokuphila. Sizisi ulwazana oluncinci ebantwini mayelana ne-protection orders. How to do it. We apply la protection order. We apply la xa kutheni. All right. Enkosi kakhulu Sergeant. Sizawungena kuyo xa sisuka pha kwintengiso zethu zokuqala kwesi sigeba sokuqala senkqubo esokugqibela gqike phofu. Constable imicimbi yasezikolweni yenye imicimbi endisoloko into yokubana ngabarhoqo xa uzile apha usoloko usityebisela ngayo siwuchaphazele kodwa ke kuyabonakala into yokubana ngaba nizawuba nayo nembizo nilontsha ke ne-spiritual crime prevention desk pha yokuqinisekisa into yokubana ngaba iinkokheli zasekuhlaleni ezomthonyama kuquka nezakalizwi nazo ziyancedisa ekulweni ezi ziganeko. Yes, injalo sipha. Ibaluleke kakhulu uba siba include nabo abantu be-faith based groups abefundisi nabantu abakhonzayo so that sifumane guidance nakwicala labo and then ke ngoku badlala indima enkulu kakhulu because kaloku nayo icrime funeka ipreachwe pha ezicaweni uyaqonda zininzi izinto ezenzekayo ingakumbi kule nyanga yomama uyaqonda ndiyakhuthaza into yobana ingangaske xana mhlawumbi kukhona ii-programs ezikhoyo pha ecaweni kukhe kuthethwe nange-crimes ezenzekayo pha ecaweni because zikhona izinto ezenzekayo abanye abantu boyika uzirepota just because umuntu sisikhakhamela secawe uneposition enkulu uyaqonda. Enkosi kakhulu Constable Mphulaphula Sibonele FM siyakwamkela kungasikhangela nawe pha ku-02136121050 02136189962 okanye kusithumelela imbolelwane yakho pha ku-WhatsApp 0760945331 okanye ushicilelo nje lwayile voice note lingagqithi kumzuzu uqabaqaba nje uzibuzele umbuzo othi ube kanti unawo kusuku namhlanje. Siyakwamkela nakuleni inkqubo rhoqo ngolwezibini thina siba nawo amapolisa kwesi sigaba senkqubo masenze ngolu hlobo ukwamkela ngokusesikweni.